En el cartón procedemos a marcar dos rectángulos de distintas medidas, siendo el primero de 7 centímetros por 29 centímetros, el segundo de 7 centímetros por 18 centímetros, y dibujamos las dos aspas para la hélice. Recortamos el cartón previamente marcado para obtener los rectángulos y las hélices. Obtenemos los rectángulos que nos van a servir de alas para el avión, y también sacamos las hélices. Cortamos y pegamos los popotes o sorbetes, creando así la estructura del avión planeador. Con la estructura hecha procedemos a pegar las alas en la estructura, dejando al principio una separación de 11 centímetros, y pegamos el ala más grande, y dejamos una separación de 7 centímetros, y pegamos la otra ala pequeña. Procedemos a pegar las hélices en un palillo de dientes. Pegamos la hélice a la estructura, y ponemos la liga elástica para usarlo como motor. Una vez hecho el paso anterior, procedemos a girar las hélices del avión, y procedemos a ver que funcione.